Ngut. Ngut. Yé, Nyoman, suba tuni Nyoman ngoyong di durin icang, Man. Méh, Ngut, jeg sing makijap-kijapan matan cainé, Ngut. Cara matan barong pelut malontod, jeg fokus pesan cai nolih HP to, Ngut. Kanti sing rungu cai tekén wa ada di samping. Eh, Ngut. Éngkén, Man? Teknologi ento anak penting koné masih dalam idup. Tapi yan kanti koné iraga jajah tekén teknologi ento, Ngut, anak suba keliru pesan koné adané to, Ngut. Oké, to dadiné kesimpul to, Man. Ya iyalah, Ngut. Kan iraga harus yang mengendalikan teknologi, bukan teknologi yang mengendalikan iraga. Ih, jeg ngawayah-ngawayah satuan Nyomané, Man. Asané cara sabatah wayahan bungut sain tekén isin polon Nyomané, Man. Ané tawang icang, Nyoman SD tuara ja tamat. Tapi omongan Nyoman jeg gagah wayah, mrekaksan, ngomongan teknologi. Kan kéto anaké wikan-wikan, anaké dueg-dueg ngorahang, Ngut. Ah, sanget ten pesan ngugu munyin anak dueg-dueg, Man. Ané pasti tawang icang, Man. Jeg pepesen suba guminé uug maglaturan, benyah degdeg rieg, ulian anak ririh-ririh, Man. Ngudiang anak ririh raosan cai pepes ngaé uug gumi, Ngut? Men yan anak belog, bakal kudiang nguugan gumi? Saling ké bakal nguugan gumi, Man, ngurusin idup iané padidi duén, suba ya kéweh, ulian belogné kaliwat. Icang raos Nyoman fokus nolih HP. Ulian icang bengong tekén sepak terjang anak dueg-dueg ririh-ririh, Man. Nyoman icang awak belog magandong, poloné cara batu malablab, ulian sai ngamah sotong matambus. Jeg jelas suba iraga sibuk ngitung isin basang, apang payu paoné makudus. Maksud cainé, Ngut? Né tolih, Man, hasil nak dueg-dueg, Man. Né tolih, Man, tolih, tolih hasil nak dueg-dueg, oh, tolih to. Oh. Oh, oh. Mortir ya bisa ngaé, meriam gaé, alat anti tank koné adané to, rudal balistik koné adané, misi sistem roket HIMARS koné adané to, Man, sistem anti drone koné peradané, tur, aduh, jeg makacakan alat perang ané super-super canggih-canggih, tur adané kéweh-kéweh to, Man. Sakéwala masalah besarné, Man. Apa to, Ngut? Makejang alat-alat ento fungsi nyanyang untuk membunuh manusia tur ngaé kehancuran, Man. Apa mula memang ento, Man, pahat akhir dari kaduegan tur kemahiran otak manusiané éncer makocer-kocer ento, Man? Icang sing jeg abis pikir, Man. Adah, da ento pikiranga, Ngut, kanti sing abis-abis men cai mikirin, Ngut. Nyanan bisa-bisa telah waktun cai anggon cai mikirin anak perang. Tur mikirin anak ané pamér ngédéngin kemajuan teknologi persenjataan. Men pakéweh cainé idup, nyén bakal nyak bareng ngajak cai mikirin? Dong saja kéto cara munyin Nyomané, Man. Tapi, Man, perang Iran Israel ené, ané bareng tekén Amérika ento, Man. Anak jelas masih ada pengaruhné bagi raga to, Man, kadén Nyoman sing. Lamun menék duén harga minyak dunia, Man, jeg jelas suba barang-barang ini bakal menék meroket. Idup iraga, Man, jeg jelas masih suba bakal clekek-clekek nganti mati nylepek ulian sing léklék-léklék. Oh, dong Amérika, negara ané super-super adikuasa to bareng, Ngut. Men ia bareng ngudiang koné di berita to, Ngut? Bareng mendamaikan, Ngut? Bukan mendamaikan, Man. Men? Tapi bareng merangan Iran koné, Man. Oh. Suba ya anak perang di luar negeri, men keneh cainé jani éngkén, Ngut? Cai bakal bareng berangkat ke Iran membawa misi perdamaian kéto? Cai bakal bareng dadi tim mediator berangkat ke Teheran? Wih, Ngut, da ja gagah cengkah tur merekak cai nagih dadi tukang damé, po. Adi kéto, Man? Di gumin iraga duén nu konflik. Gejolak sing wai, demonstrasi masih rutin. Ngurusan kasus ijazah besik duén sing ja pragat-pragat, Ngut. Masalah besarné, Ngut. Apa? Ada anak bakal nyak ngugu. Jumah malu apikin, yén suba beneh jumah, mara lantas iraga ngaba patut ka pisaga. Né suba madan cai cara babakan puli. Éngkén to, Man? Kulit pakidian ada, sakéwala anggon di awaké tuara ja ada. Kanti raga masih malalung. Aduh. Nah, to suba keneh cang, Man. Di samping to, Ngut, korupsiné jeg sing rérén-rérénan, tur angkané sing nu ngomongang jutaan, tapi suba triliunan. To artiné pemimpiné suba sing nu ngelah pamor, sing ngelah wibawa, makané bawahné sing takut untuk korupsi. Dadi sing? Satu kata kunciné, Ngut. Apa to, Man? Wiréh hukum gampang dipermainkan. Jeg titik suba to, Ngut, da jin buin koma. Di tanah kelahiran padidi duén suba raga sing guguna. Salingki ke luar negeri nyén. Bah, orang lain takkan ramah dengan kita, men, tapi réméh. Bahkan réméh téméh. Ané sanget anggon cang pikirin sawai, Man. Koné raga negara subur makmur. Sakéwala nyatanya liu masih wargané magaé gajiné di bawah UMR, Man. Gumin ragané kaya, koné tambang emas, tambang nikel, tambang kéné, tambang kéto. Sakéwala liu pesan masih rakyat nu ané miskin, tur menganggur dan kena PHK, Man. Ah, Ngut. Tapi, Man, iragané nyatanya sing kaya hasil tambang duén to, Man. Kaya apa prabuin gumin raga, Ngut? Anu, Man, kaya koruptor dan kaya utang negara, Man. Ah, da cai demen mengkritik pemimpin jani, Ngut. Nyanan cai bisa anggap musuh negara nyén, Ngut. Ah, Man. Oh, anaké dueg bertitel tegeh duén ngemang kritik suba sing guguna. Salingké cai nyén, nyén bakal nyak ngugu. Salingké bakal guguna, dingeh duén suba cai tusing. Dé nyak dingeh, jeg pasti suba cai alih tekén aparat berwajib, cai bakal dikenai pasal membuat kegaduhan. Man, sebaiknya, Man, jani kéngkén lantas icang né, Man? Suba ya nak perang pamer senjata di luar negeri, lamun cai sing dadi orahin, ya terserah. Apa cai bareng berjuang membela Iran, atau membela Israel, atau bergabung dengan Amerika to, Ngut? Yan kéto keputusan cainé, Ngut, wasi jeg cocok, secocok-cocoknya to, Ngut. Nah, kema suba cai énggalan berangkat ke luar negeri, Ngut, bareng dadi pejuang membela kebenaran, tur énggalan jemak senjata bambu runcingé. Atah, yan icang bareng berperang ngandelang bambu runcing, Man. Takut-takut icang kena rudal nyasar, Man. Ento pada tekén icang bunuh diri, Man. Ngejot angkihan kema. Men, yan saran yang terbaik bagi Nyoman dalam situasi ini engkén, Man? Yan menurut Wangut, cai ajak wané awak dadi masyarakat kecil kekéné, jeg tetep tenang duén, setenang-tenang duén to, Ngut. Tur selegan awaké ngalih gaé, apang ngelah iraga pipis. Kéto, Man. Oh, sebab iraga idup perlu makan. Budi iraga ngantiang sumbangan sembako atau serangan pajar, masalahné, Ngut. Apa, Man? Pemilu nu joh. Hah? Apa hubunganné, Man? Sebab anak masan pemilu duén to, Ngut. Liu ada anak masila mendadi dermawan nyebar bantuan. Oh, kemudian anak di luar negeri ané perang, malah iraga joh-joh dini kesiuh-kesiuh ikut ketakutan. Harus tenang, Man. Iya iyalah, Ngut. Diapin cai stres mores merenges dini. Perang itu kan tak mungkin batal ulian cai stres-stres dini. Wajak yakin dan seyakin-yakinnya, Ngut. Apa? Suatu saat nanti perang itu jak pasti akan berhenti. Kira-kira, Man, apa penyebab berhenti to, Man? Mungkin duén karena ada salah satu ané nyak ngaku kalah, Ngut. Atau mungkin masih wiréh makejang suba pada benges kebes atau babak belur. Atau ulian makejang sadar merasa hancur lebur. Atau mungkin bisa masih, Ngut, ulian karena persenjataannya sudah habis, bisa masih to. Oh, kéto. Ya iyalah, manian yan suba perangé suud, Man. Nah, ditu ja cai jak waé mara maan kesempatan bereaksi to, Ngut. Bereaksi ngudiang iraga, Man? Anak perang suba suud. Bah, cai saja lengeh buah né, Ngut. Man? Ya berangkatlah iraga ke luar negeri, Ngut. Yan ke Iran, yan ke Israel. Apa alih? Ya iraga ngaba kampil. Anggon uduk besi wog-wogan kapal, wog-wogan rudal bekas perang itu, Ngut. Itu kan suba termasuk barang rongsok ento, Ngut. Cai ajak wa jeg bisa énggal nadak sugih, ulian nyemak profesi dadi pemulung. Dadi pemulung? Ya iyalah, kan suba termasuk besi bekas to, Ngut, tur kualitasnya super-super. Yén to jual di negeri ragané jeg jelas laris manis to, Ngut. Tapi né anggon icang pikiran, Man, ngudiang harus perang? Masalahné icang yakin tur pasti, makejang manusa idup di guminé, Man, pada intiné merindukan kedamaian. Suba ia makita damai dadi malah perang. Nah, to suba sing keneh ban icang mikirin, Man. Ibi sanja buin, Man, icang betel nganti kasemengan, Man, sing ngidang pules, keplekan sing maan pules, Man. Ulian mikirin to, Man. Cai suba erol né, Ngut. Cai ngudiang anak perang joh-joh di luar negeri, cai dini kanti sing dadi pules. Masalahné, Man, kanti ngaé Perserikatan Bangsa-Bangsa, PBB koné adané ulian makejang merindukan kedamaian. PBB ento kan organisasi internasional, Man, ané fungsi utamanya untuk memelihara perdamaian dan keamanan dunia, tur mencegah konflik. Kéto masih mempromosikan hak asasi manusia, kéto raosé, Man. Suba ya kéto, to ngudiang dadi perang, PBB kija? Yan wa takon cai unduk PBB, jeg sorry-sorry, super sorry-sorry kén wa, Ngut. Tapi dugasné dong ngundang masih wa bareng PBB. Tapi wa sing ngidang hadir ulian répot nyemprot hama di carik. Ya, mimih undang PBB, Perserikatan Bangsa-Bangsa, Man. Sing. Man? Undang bareng PBB, Persatuan Baris Berbaris. Tah, nyong curak Nyoman ajak ngortané. Icang anak serius ngomong anak perang, Nyoman jeg guyu nyautin Persatuan Baris Berbaris. Arah, da jeg beserius-serius ci ngurus enu kéto-kéto, Ngut. Satu kata kunciné ngeten, Ngut. Buin misi satu kata kunci. Men apa kata kunciné, Man? Senjata apapun yang dibuat oleh manusia, apapun mereknya, apapun jenisnya, pokoknya ya dibuat memang untuk membunuh to, Ngut. Kéto, Man. Kéto. Pesan ané terekam pada senjata to, Ngut, mula ia tercipta untuk membunuh, Ngut. Yan pét pradé makelo senjata to sing mangwa-ngwa, Ngut, makané ia anak bisa berontak tur meledak padidi tongosné. Wiréh ia perlu korban. Méh bisa ané ngaé bisa bunuh. Kéto dadiné to, Man. Kéto. Men anggo gena ya anak ngaé senjata canggih-canggih. Kan mula anggon membunuh. Makané perang to masih dadi anggon salah satu sarana to, Ngut, cuci gudang persenjataan to, Ngut. Maksud Nyoman, adi cang sing ngerti? Wiréh bes sawai masih anak memproduksi senjata, Ngut. Kan bisa penuh masih gudang persenjataan to ento. Ané suba lama-lama kedaluwarsa, kan harus dihancurkan kan, Ngut. Wiréh suba ada tercipta ané baru tur ané lebih canggih. Pertanyaané, masa senjata to harus dihancurkan begitu saja? Kan rugi to, Ngut. Maka diciptakanlah perang, apang ada fungsi senjata to. Tur angkatan bersenjata to, apang ada ja masih tongosné, ya berpraktek langsung dalam perang sesungguhnya, apang sing pocol negara memberi gaji. Kéto dadiné to, Man. Nah, kéto menurut keyakinan wa to, Ngut. Tapi yan takonin seken, Man, kenyataanné jeg makejang manusa makita idup damai. Kalau sudah rindu damai, ngudiang perang? To pertanyaan cai. Anak ulian makita idup damai lah, kemudian dibuat senjata to, Ngut. Maksud Nyomané? Adi cang sing ngerti, Man. Wiréh manusa to merindukan kedamaian, Ngut. Manusa menganggap rasa damai ento ada tatkala ia merasa tusing terganggu dari luar diri ia. Terus? Makanya apa yang dianggap mengganggu kedamaian iané, ia dot menghilangkan. Oh, kéto, Man. Oh, untuk melawan gangguan-gangguan itulah lantas manusa ané dueg-dueg ngaé senjata ané canggih-canggih. Untuk membentengi dirinya, apang nyak ia merasa nyaman. Lama-lama terjadilah persaingan senjata. Oh, perang to, Ngut, bisa koné ulian kepentingan ekonomi, bisa dadi perang. Bisa koné masih ulian perbedaan ideologi atau agama, bisa dadi perang. Bisa koné masih ulian tekanan politik dadi perang. Bisa masih ulian perebutan sumber daya alam dadi perang. Perang ento anggapé dadi jalan terakhir to, Ngut, untuk membela diri, menegakkan kebenaran, mempertahankan kekuasaan, dan lain-lain. Oh, to, to. Nyak serem to. Men, Gumin raga anak kaya masih tekén sumber daya alam. Kan bisa dadi sumber perang masih nanti toton, Man. Sing mungkin, Ngut. Sing, sing, sing. Jelas sing, jelas sing, jelas sing. Adi sing? Masalahné raga kan negara polos tur adem kalem, Ngut. Maksudné? Wiréh suba makejang masih sumber daya alam iragaé, suba masih luar negeri ajak bareng ngelola, kan sing mungkin ia marah. Wiréh anak suba masih pada maan-maan cipratan sumber daya alam iragané, makané ia juga kalem ngajak iraga. Oh, kéto. Ah, Ngut. Seperti tambang emas misalnya di Timika, Papua Tengah misalnya tuh. Kan kira-kira koné sejak tahun 1967 Amerika maan bareng ngeruk. Makané raga termasuk negara dalam zona nyaman tuh, Ngut. Aduh, duh, Man, Man. Jantung cai copot, Man. Jantung cai copot, Man. Nyoman, Nyoman. Zona nyaman apa petan Nyomané? Kiamat jani gumi, Man. Kiamat, Man, kiamat. Mirip ada rudal nyasar ulung di banjar iraga, Man. Aruh, Ngut, cai jelema kénkén né, Ngut. Né suba épék cai nglemah ningeh berita perang, bedik-bedik makepluk raosan cai suba rudal. Man, munyin apa majedar to, Man? Jeg ngajar ja tangkah cang, Man. Aduh, Man. Cang sing siap nyen mati, Man, diolas, Man. To apa panak wai Wayan Lubak Injin nyulat kekeplukan tiing jene karbit. Koné nyambut hari raya Pangrupukan sebelum hari raya Nyepi. Atah, kadén cang bom ulung, Mang, malah tangkah icang nerutuk. Cek kesuh-kesuh atin cang, Man.